Non nangkebarpo de. Oh. Amat chetong itum, chetong nang. Ha? Adarsh daile ni. Muke dolang. Ha? Kali Kachari pu ahormu ke hai. Oh, oh. Charli onang ni. Penang an ke. Kacharli ke mo kesar aphan anta dukjelo mati. Lahelo non pen cheng nangpo kacharli ke. Charli nangpo. Ake isi hini alam ta komat nangkethan ma hedi. Labang ke kaike mate ining chipado nangpo. Ining mane nangkethan pu aling le ini laso akam, laso alam abang akam abang ave pu ke pupelo. Mo inisi ma inisi. Lahai akam abang po pu ada lo. Keningje alam mokha. Lahelo ining chibi nangji. Tovar along majok aphan le chetong, majok aphan le kene sitame isi, inisi along isi kacharli ahormu mane alam itum longdunbom. Lahelo pirthe dotik ke ha, bihek an ha. Ekdom kesar an ta kacharli ahormu ke lake charlibom. Charlibom na. Arve jang do damal, ekdom yo off lap labo. Off lap yo. Yo, don atum. Yo, ni support pen kiba. Vlog selam dun ma, ekdom arve jang dut ke. Nalo mo pen de arve jang. Oh, dak sudah ho. Samong, samong. All Singur, tara la sana duduk. Alang ke, matching ni. Ni bang ta, bang pen ke meeting lo. Boleh ya. Tiga minit. Boleh, sar, sar. Dulu di tong. Muje, muje. Udang di semua nonton, dry one, take photo, park ya lo. Lang ni big fan lo ni dah, deh. Boleh yuk. We are privileged to partner with Karbi Anglong Live. Nonve ke last lo lasi la. Hai, Akash Tisso Reels Boy, alangli ta, nake, hai man pini, dam pulo lasi nonve ke last lo pusi, kachetong. Juju det, apu ka manga juju lang, pusitame, tum bang nangkra tu bang ke, nonve, akijusi lo, amatsi pu, abang tum pen ako puthot nangkachetong long kening sam pikam lo, nonve bang ke, mane, un-an ke, emek mek i etik ke, mane, kangsam, de do pusitame, emek mek i etik bang e damdelo. Sana jalo, jeput pen nonve bang e ning hang aling dopo lapen ning hang aling chepa enjoy dunpo. Ta enjoy puta mane ukorjang pen adi he. Betul ke la pusi mane jepuyan mane si mane enjoy chalo yo. Mane ma ke nitunda kopine kecho ahormu kachenam ponji pu. Mane si la pulo. Laso video bang ke Akash Tisso Reels Boy subscriber do-an abang ke kaiketa alangli aphan support pidun tha lapen nangji nangji pidun aphan share pik tha, ansi angsong keleji aphan ilitum cherap chetu dun nang lapen neli pusitame alangliphan ning chethepik lapen ansi angsong keledunji lapen ansi kethekji pusi neli pusitame hirjume hangpidunlo lapen nanglitum pusitame hirjume hangpidunlo, lasi itum adum lam se bang ke lasi kangtanglo dei, kardom. Chok, chok, chok. Ite hu la bang ma ya. 30 lo. Oh, cholo. Cholo, cholo, cholo. Danger, kapur danger lo. Kisu atuar pen ko. Hey. Hello. Hello. Kapadusi lo, laso konmarli atum non dak alangli lapu Bong Khamsing pen non dak kapadusi mate nangve ajo last lo non kachetong long, lasi konmarli atum alangli Nibong aphan ansose angsong pindunji aphan, neli ahin Akash Tisso Reels Boy YouTube channel ahin pen nangtum aphan nangchiningri lo, alangli Nibong aphan ansose nangpachethang pitha ako alangli content kevan ta ansose langmesen langmesen content kevanji aphan nangtum si ning pathedunlo pulote ansose alangli ta angsong kelundun thekji aphan, alangli ansose aning kethe pen kabor-i pen kapadoji aphan nangtum nangcherap nangchetok pidunpo pusi neli ahin Akash Tisso Reels Boy YouTube channel ahin ta nangchiningri lo. Konmarli atum nangve abangke lapulo jo, dak abangke kapadusi lo lapen ning chingsam pik lo, nelitum judun rapet, hajar rapet pen non abangke nangve abang kapadusi mate nelitum ta hem kachedampo pulo amatsi nangve pen alangli pu Nibong pen abangke kachetong longji abangke mane nangve anchotpo anke. Kapajutpo pu aphi abangke mane nangve anchotpo kachetong longji mate neli pusitame pina abangke ha best jengkha kachedampo anke abang temang ta alangli menang ahem mate amenang apha kachibuha pulo amatsi pini abangke nangve last lo kachetong ta amatsi pini abangke asapso la last kapadusi a video abangke la-ansi nilam sitame ingtonkoklo, kardom.